tikulandireni program ina ya khoti lathu kuno kumene mukuonera kuti tili moyendatu. Leroli ndi tsiku lapadera kwambiri makamaka ku nkhani ya zamabwalo mdziko munomo. Leroli ndi mwambo wodzala mitengo kotero kuti boma ladedza ndi kumene tili kwatiye chili kumwendo m'mudzi mwa Richard mmene muli khoti limene la Katewe Magistrate. Nde kuno ndi kumene mkulu wa zamabwalo mdziko muno atitsogolere pa mwambo wodzala mitengo amene onda Chief Justice Rezin Mzikamanda. Nde choncho bwanji ndikuloleni kuti tilowe nkatimu tione kuti kodi mwambo umenewu autsegulire motani. Dzina langa ndi James Gumbwa. Choyamba landirani ulemu wanu Judge President ku High Court, Honorable Justice Chirwa, ndi ma judge onse aku High Court amene mwatuluka mwa unyinji wanu. I don't know whether I would not be right to say for the first time this is the time when the judges have supported wholeheartedly this initiative, and so this is commendable. Landirani ulemu wanu inu oyimirira tinene kuti inu a registrar ndi inu Madam CCA. Landirani ulemu wanu oyimirira a Chief Resident Magistrate, Your Worship Ambochulu. Landirani ulemu wanu inu alendo athu olemekezeka kuchokera ku First Capital Bank amene mwatipatsa chithandizo chimene chatipangitsa kuti tikhoza kufika ngakhale kuno kudzala mitengo. Landirani ulemu wanu amene mwayimira a District Commissioner adedza komanso onse ogwira ntchito zaboma amene mwafika pa mwambo umenewu. Landirani ulemu wanu. Tipereke ulemu waukulu kwa agogo chalo TA chili kumwendo, ma senior group onse, mafumu amene alipo mpano. Tipereke so ulemu kwa amipingo onse, azipembedzo zosiyana-siyana amene mwalemekeza mwambo umenewu. Tipereke ulemu waukulu kwa anzathu atulankhani amene mwalola kuyenda chiulendo kuzafika kuno, ngakhale kuti nsewu kuoneka kuti chifukwa cha mvula wavutilapo, koma mwatiya tikafika mpaka tikatole nkhani kumene. Landirani ulemu wanu komanso ma members of staff onse ndi ma judicial officers onse amene mulipo mpano. Landirani ulemu wanu abambo ndi amayi ndi ena onse amene mwina pa listi pa sitinayikepo. Landirani ulemu wanu. Ife tikukhulupirira ngati a judiciary kuti pamene tikusintha amene tikugwira ntchito yathu, transformational approach to the running of the judiciary, tizichita nawo zinthu ngati zimenezi zodzala mitengo. So kwa ifeyo kuchita participate in tree planting si chachilendo. Mujane nilanso aku bank chaka chino si choyamba. Chaka chino tikhoza nena kuti nchachitatu. Choyamba tidakachitira ku Blantyre ku Chisenjere Magistrate Court. Ili pafupi nditala. Tidangoti kudutsa palunzu pacha basi kungochoka mtala pang'ono talowa Chisenjere. Tazala mtengo umene kuja. Chaka chachiwiri chathachi tinakazala ku Balaka. Ku Balaka Magistrate Court. Na konso kumayendedwe yake osavuta talekeka mpaka ukafika pa court. Tazala mabwino. Ndeiva judiciary nane kuti chilungamo chikukhudza aliyense malawi muno. Wakumudzi ngakhale one town. Famudati muone ku Chisenjereko kufupi ndi ku town ni town ya Lunzu mene muja.
kubalakako ndi mtauni imene muja lera tulendo uno tipite kumene kumakhala anthuko akuti nkovuta kupita koma tikafikeko nanga iwo amafika ko bwanji ola kamacho kumene kuja kamabwera mtauni muno amayenda bwanji tione mene amayendera cholinga chathu nchokuti chilungamo tichitengere kwa anthu take the justice to the people so tikamabwera kuno tikamakamba za climate justice environmental justice take that justice to the people olemekezeka tikuyikira umboni ntchito imene mukugwira lero yodzala mitengo munafotokoza kanthawi kenakake kunena kuti simunasankhe kuti pakhale pabwinobwino paja ayi koma mufikire kumene ngakhale chilungamo mufuna kuti chifikire ku Malawi kunoko ndithu mautsegula mwambo umenewo musiyanisa bwanji ndi chaka chatha ndi chaka china chicha uwu ndi wopambana kwambiriso kuposa wa chaka chatha mabweredwe a anthu mabweredwe abwino kwambiri komanso ndinatchulapo zona kuti majaji ambiri atuluka kuti athandizire ntchito imeneyi kutanthauza kuti tikuyendera limodzi pali mgwirizano waukulu munja ndinafotokozera munja kuti nkhani ya kuweruza milandu ndi nkhani ya zachilengedwe zilumikizana timayenera ife tizichita malamulo tikakhala mkhoti muja okhudza zachilengedwe ndiye tikabwera kuno zimene zizatizike pa ground practical aspect of it nchifukwa chake tabwera kudzala mitengo pali kulumikizana kwakukulu ziko ntchito yayikulu ya Malawi judiciary ndi kutanthauzira komanso kuonetsetsa kuti lamulo likutsatidwa komanso kuonetsetsa kuti likutetezedwa bwinobwino chimodzimodzi ndi chilengedwe mmene timadziwira chimafunika nachonso kuchiteteza kodi tilinawo malamulo ku Malawi kunoko amene akulingalira za kutetezedwa kwa chilengedwe chimenechi alipo malamulo ambiri mwinja nanenera kuti udindo wa makhoti ndi kutanthauzira malamulo aja ndi kuwagwiritsa ntchito malamulo aja kuti azigwira ntchito ndiye pali malamulo ambiri oteteza chilengedwe monga pali ma Forestry Act pali Wildlife Act pali Fisheries Act pali malamulo siyana ndi ntchito yathu akhoti kumatanthauzira malamulo amenecho koma tizidziwa kuti kodi pansipa pa ground zikuyenda bwanji nchifukwa chake tikumatuluka kuchoka kukhoti kuja ndikubwera kuno kudali ngati kuno kumudzi osati so mtauni mokhamokaya komanso kudali ngati kuno kovuta kufikira kuti tifike tione mmene zimayendera komanso tatsimikizire anthu kuti chilungamo chikukhudza aliyense Malawi muno sichikukhudza anthu anthu komanso anthu akumidzi ngati kunoko mtengo umene taona mukudzala siwoyamba madzala ingapo ndithu ndiponso sikuti malekeza leroyi chimene mungafune chitachitika posamalira mitengo imene inuyo mwayidzala kuphatikizanso ina yonse imene ikudzadwira kumene tikuchokera ndi ntchito imene chingakhale chisamaliro chotani tikufuna chisamaliro kuti mitengo imene ikule ndithu isasiyidwe chonchiyayi ndipo ndilikokondwa kuti kumene tinadzala monga ngati ku Blantyre mitengo ije kusamalidwa kwambiri ikukula bwino ku Balaka nakonso kumene tinadzala mitengo ije kusamalidwa ikukula bwino kwambiri sabato lomwe lathali ena akana nditumizira chithunzi chamene ukukulira mtengo wa ku Balaka ndili wokhutitsidwa kuti mitengo ije kusamalidwa chimodzimodzi so kunonso tasiyira uthenga anthu akudera kuno komanso ngakhale ogwira ntchito kukhoti kuno kuti mitengo ikuzalidwa isamalidwe kuti isafe pompaya koma ipite chitsogolo tikuona kuti ntchito imeneyi bene manenera kuti paino nokha mwina sikanatheka alipo okuthandizirani amodzi mwina kutheka kuti mwina atachulukiranso manja othandizira pa ntchito imeneyi kuti pena paliponse pamene pakufunika kuti chilengedwe chipite patsogolo Malawi judiciary ikhale pomwepo kuti ntchito imeneyi iyende bwino angakhale kuti muwafikira motani kuti athandizirenso pa ntchito imeneyi kuti dzanja limodzi mwina akachuluka atha kuyenda bwino zoonadi apapa atithandizira nda First Capital Bank koma tikuziwa kuti aliponso ena amene akhoza kutithandizira ndi tiyafikirabe amenewo kuti ntchito imeneyi kulebe chifukwa ngakhale tadzala pano pa khoti la Katewe kudedza kurulo dedza koma makhoti onse ofunika kuti mukhale mitengo ndiye kuti kumene konso ngofunika chithandizo ndivyo yake tiapemphanso ena akufuna kwabwino kuti atithandizire tikuziwa kuti alipo ambiri tikuziwa kuti mabanki alipo osiyana amene angathandizire titafikira amenewo mosakayika konse atithandizira uthenga wapaderadera kwa anzano ogwira nawo ntchito kumabwaloko uthenga waukulu ndi wakuti tiyeni ogwira ntchito makhoti tikamaweruza milandu tizionanso kuti milandu chiweruzo chathu chigwira bwanji ntchito pa ground nchifukwa chake tunena kuti justice in context, justice for all and open justice. Ndaona mukuyikira umboni kudzalidwa kwa mitengo imeneyi ndikusiyeni kuti mupitirize ntchito imeneyi kuyang'anira. Zikomo kwambiri. Zikomo. Umutu ndimene
tikuchitira ndi ntchito imene yakhazikitsidwa lero kunoko kukatewe Magistrate Court kudedza kwatiye chiri kumwendo mudzi mwa group Richard kumene ndithu ntchito imeneyi ikuoneka kuti yalandiridwa bwino kwambiri potengera kuti chilengedwe tikuyenera kuti tichitsatire komanso tikachitsatira tichisamalitse bwino lomwe pozindikira kuti moyo umene tinawowu kuti uyende bwino tifuna ndithu chilengedwechi mwina muona zithunzi zina zimene zikuonetsa dera lino mmene lilili komanso kumene tichokera ndi dera limene limachita zolimalima kwambiri zolimazi kuti zichite bwino mbewu zimenezi m'mindamu zifuna ndithu mvulayo imafunanso mitengo ndiye kuonatu tabwera kunoko ndi ntchito imeneyi motsogozedwa ndi Amalawi Judiciary. Ntchitoyi ili nkati tipitirize motere. Ntchito imene ikugwirika kuno kudedza yodzala mirengo ikuchitika mu boma la Dedza ndiye tinachiona chabwino kuti ticheze ndi senior resident magistrate James Mankhwazi amene ndili nawo panopa ndakulandira olemekezeka. Zikomo kwambiri. Taona ntchito yayambika. Mmene yayambika ntchito iyi timafuna tipezerepo mwayi wonena kuti takumana ndi woweruza milandu osiyanasiyana enanso kuti akugwira ntchito so mboma la Dedzali. Koma timafunitsitsa tabwera pambuyo pang'ono kuti timve kuti kodi tikati boma la Dedza kodi boma lili ndi makhoti ochuluka bwanji komanso ndi angati amene akugwira ntchito yoweruza milandu. Zikomo kwambiri. Boma la Dedza lili ndi makhoti 7 koma pakali pano akugwira ntchito ni makhoti 4 okha ndithu. Ogwira ntchito ma magistrate apadedza pano alipo 7 ndipo ndamene akugwira kuyambira senior resident magistrate, first grade magistrate, second grade magistrate ndi ma third grade magistrate angapo ndithu. Ndi kumene tabwera kunoko kukatewe Magistrate Court ndi court imene tikuona kuti ndithu lili kutali ndi nsewu umene ambiri timadutsa koma tikumva kuti malamulo akuyenera kuti afikire pena paliponse kutengera mawu a Chief Justice. Now kumene tabwera kunoko ndikuona kuti court ndi imene taliona lija aliponso amene ali kunoko oweruza milandu. Kodi amene watinena kuti mmene tili padera pano milandu yobwera kunoko imachokera kuti komanso mina imene imachulukira m'mabwalomo kapena bwalo limene lili ndi milandu iti poti timadziwa kuti akuti kuli criminal ndi civil. Zikomo kwambiri pafusafuso limeneli. Ku boma la Dedza monga ndafotokozera kale tili ndi ma court 4 amene akugwira ntchito. Ino court la Katewe ndi mmodzi mwa ma court amene akugwira ntchito. Ndipo milandu imene imachulukira kuno kwambiri imakhala milandu ya civil. Maziwa amene makhala mamidzi makhala milandu yokuti anthu akusudzulana mabanja komanso anthu akusumirana mwina panali zina ndi zina zimene anagwirizana komabe ndimafuna kuti lamulo ligwire ntchito. Ndifake ya Chief Justice anapereka fundo onena kuti judiciary timakhulupirira kuti justice should be for all. Ndifake judiciary inapangisa kuti ku mudzi wa Katewe muno mukhalenso court. Ndipo milandu imeneyi imakhala yambiri ndithu. Pamakhala milandu yosiyanasiyana ngati momwe mwafotokozera kale ma civil cases ndi ma criminal cases. Pakali pano ngati court la Katewe ma criminal cases sakuvedwa kale ndipo makesi ochoka kuno amabwera ku boma la Dedza amene amakhala kuti senior resident magistrate akuweruza milandu imeneyi. Zikomo kwambiri. Kungokutengerani pambuyo pang'ono chaka chatha 2024 mwina ngati mungathe kukhala mwina ndi masamu ake pafupi milandu inalowa yochuluka bwanji mwina kunoko kukatewe kapena mwina mutha kungotiyankhira mwina boma la Dedza. Zikomo kwambiri. Boma la Dedza chaka cha 2024 tinapanga register makesi osachepera 2300 pamene almost 1000 cases anali ma civil cases and 1000 almost 300 anali ma criminal cases ndithu. Kawiri milandu ikalowa
mubwalo chiyembekezo chimakhala chonena kuti mlandu umene uyenda mwachangu chiweruzo kapena chigamulo chimvedwa komanso boma kwenikweni khoti lifotokozera kuti ziyende motani. Process kapena kuti ntchito imeneyi anthu ambiri nthawi zambiri kuti ochulukirapo amadandaula kuti milandu ikuchedwa tinayamba kupita 2022 mpaka pano. Zina mwa zifukwa zimene mwina zimachedwetsa milandu tinene mwina ngati kudetsa kunoko ndi ziti mu makhoti anu? Zikomo kwambiri funso lofunikira kwambiri. Nditakufotokoza kunena kuti pa zinthu zina zimene zimapangisa kuti tisapange meet my expectations athu among ngati institution and part of the arm of as an arm of government judiciary. Pena titofotokoza kuti human resource muna kuchepekedwa kwa anthu ogwira ntchito ku makhoti. Timapeza kuti muna pa khoti limodzi ngati khoti la the magistrate court pali oweruza milandu muna atatu okha, and we are looking at ma areas mamidzi osiyana-siyana amene amabwera kuti onsewo azapange seek justice kuti milandu yawo iweruzidwe. Ndi zimakhalebe zovuta kuti anthu ochepawo akathe kukwanisa ntchito imene imabwera. Mwachidule tonena kuti munda wakula koma ogwira ntchito ndi ochepa. Imeneyo ndi one of the things kamanso mwina tofotokoza kuti mwina ma resources ena ndi ena amene amakhala kuti amativuta. Komabe timayesesa mwambali yathu kuti chilungamo chija chiafikire anthu ndipo milandu iweruzidwe mwachilungamo komanso mwansanga. Ndithu ena mwa mavuto amene mukumana nawo pali chiyembekezo choti mwina kuthana nawo kwake kungakhale kotani? Mwina mwachidule tofotokoza kuti mwina boma lichiteko mbali pang'ono kuti iwonjezere ku anthu ogwira ntchito ku judiciary, kuti amene ali ndi kuthekera komanso ndi amene ali ma qualifications woyenerera akathe kuwalemba ntchito kuti ntchito yochulukayi ikathe kuti ikatheke, ndiponso kuti ikathe kuchitira mwachilungamo komanso mwansanga. That's one of the things mwina kuti human resource iwonjezereke komanso mwina funding ya boma ikathe mwina so kuwonjezereka kuti mwina ma resources ena ndi ena akathe kukwaniritsidwa kuti akafikire kwa anthu ofunikirawo. Ndithu alipo ena amene mwaona nkhope zimene mazoona kunoko zikugwira ntchito imene yodzala mitengo mwina aso kuchokeraso boma la Dedza lomwelo ena mwina kulilongwe, koma makamaka ku timu yanu imene mabwera nayo kunoko imene mwayiona ikutumikira pa ntchito imeneyi mungakhale ndi uthenga otani? Kwakukulu ndikuwathokoza kuti tabwera mwaunyinji ndiponso tazipereka kuti ntchito yodzala mitengo sikuti ndongochitira anthu akukatero konkuno komanso anthu ena madera ena ndi ena atengerapo example kuti akathe kuziwa kuti kusamala chilengedwe chinthu chofunikira kwambiri, ndipo chilengedwe ndi chimene chimathandiza kuti moyo wathu wa siku ndi siku tikathe kukwaniritsa mosavuta. Chifukwa chilengedwe ndi chomwecho chimene chimatipasa mpweya ndiponso chimene chimatisamalira anthaka yathu ya pa dziko la Malawi. Dziko lindi lathu tikuyenera kuti tisamalire tokha kuti pamawa generation amene akubwera, mabado amene akubwera akathe kuzapeza chilengedwe chokwanira kuti iso azathe kukwanisa miyoyo yawo ya masiku ndi siku. Ndithu olemekezeka ndakuthokozani kwambiri fa cha nthawi yanu, ndikudziwa kuti ntchito ikadali pitirizani kudzala mitengo ina. Zikomo kwambiri. Zikomo. Umuntu imene ndachezera ndi olemekezeka His Worship Senior Resident Magistrate James Mankhwazi kuno kudedza makamaka mboma lino la Dedza. Khoti lakateweri ndikukhulupirira kuti alipo amene anamudalira nalo kuti adzigwira ntchito, amene ndi amene timafuna kuti ticheze nawo timvenso kuti iwowa ntchito imeneyi kunoko ayilandira bwanji, komanso zilipo ziwiri zitatu zinayi zimene timve kuchokera kwa iwowo zimene sitinamve kuchokera kwa Senior Resident Magistrate James Mankhwazi. Ndakulandirani, ndathokoza kwambiri kuti mapezeka monga eni khomo si khomo lindirani. Zikomo kwambiri. Anthu akudziwe? Dzina langa ndine Chisomo Madisi. Olemekezeka Chisomo Madisi. Worship. Zikomo kwambiri. Ntchito ndimene tayiona ikugwirika apa, koma ndimafuna kuti mwina tisanayambe kucheza za mitengo imene mwayitanitsa olemekezeka CJ kuti adzatitsegulire mwambo umenewo. Khoti ili titero kuti kutumikira kwake dera linolo kukatewe kunoko kudedza kwa TA chili kumwendo, ntchito zake zikuyenda bwanji mwina mwachidule?
Koti lino ntchito zake zikuyenda bwino. Choyambirira mwina ndinene zoti koti lino limatumikira tiye chili kumwendo, tiye chadza Lilongwe, tiye Kachere, even ngakhale kwa Lobi, Tete, Maonde. Chifukwa choti aushipi aku Maonde anachoka, so as for now the court is not function. Nde kuti it covers dera ndira likulu ndithu. Ndamvanso kuti kunoko mukuyang'aniranso ndithu milandu kapena mukulandira milandu, mumamva milandu imene machokera midzi ngati kwa Kalulu komanso kuno kwa group Richard. Milandu imene imabwera m'bwaloli yochulukira ndi iti? Milandu timakhala ndi magawo awiri, timakhala ndi criminal komanso civil. Ndiye tikakamba ku ndi civil yambiri makhala zoti ndi ya divorce ya mabanja. Pomwe ndi criminal ndi panopa ndi milandu ya criminal silupanga kaihando chifukwa prosecutor anachoka. Ndoti panopa tupanga milandu ya civil yokha. Ndi kusivoko imene kuchulukira ndi amabanja ayi. Sono imene iyi mukayang'anitsitsa mdera linolo kwenikweni imadzuka imatumphuka kuchokera pati kwenikweni? Mwina ndingankhepo unazo zinthu zake zikho zokha ziwiri. Wani kunoko anthu ambiri ndalimi. Ndi akalima muja, akakolola muja nthawi zambiri azibambo aja amafuna zoti akwatirenso mkazi wina. Chachiwiri kunoku ndi kazi athu ndi mixer ya ngoni ndi achewa. Ndi angoni amakhulupiriranso ndi kukhala ndi akazangapo. Nde mwina zimene ndi zimene zimapanga ndi contribute kuna zoti makesi ambiri azikhala divorce. Nde tingoyerekeza kuti milandu yabwera mukumva ndithu mulandu uja. Zimene mumayang'anira pofuna kupereka chigamulo choti chikomere mbali zonse, fa choti chigamulo chimalandiridwa bwino chikakhala kuti mbali zonse zamvetsetsa kuti apatu zimene kuti zikhale moteramo. Process yake yoti mukupereka chigamulo chicha mumayang'anira zinthu ziti kuti mwina munene kuti apa patu mayi mwalakwira bambo kapena bambo mwalakwira mayi? Choyambirira ndi bwalo la malamulo kwambiri zimene ndi chimenso timakhala tikuyang'ana ndi maumboni kapena evidence ndi ma facts kunazoti kodiso ndi maumboniso ati wamenenso akhalanso akupekedwa ndi court. Ndiyeno tikamva ndi maumboni aja ndi pamene timathana ndikuona kunazoti walakwa ndani. Ndiyeno timathanso kupanga order for compensation. Compensation, it is in the discretion of the court. Kunazoti kodi nanga ndi kuti mwina ndi munthu inayo angapange ndi compensate ndalama zingati. Kawiri kulira mokweza mfuwu umachokera kwa abambo kuti nthawi zina mabwalowa sakukomera abambo popeza kuti amakokeredwa ku bwalo kuja kawiri ndiyo akamatuluka kumene kujako alibe china chilichonse. Kutha kwa mabanja ana amakhala alipo mpaja komanso amene tikumsiya bamboja ndi munthu oti nayenso amakhala ndi zosowa. Kuti tizokuti pamene chigamulo chikutuluka ku bwalo lija ndi zinthu zina ziti zimene mumaziyang'anira kuti uyu amene mukunena kuti mwina apereke compensation ija moyo wake usakhaliretu pansi pamene anayambira paja, komabe mwina asale ndipo pondera kuti mwina ngati yakuyamba moyo wake wina ankumapita kutsogoloko zimuchitirenso bwino nditi. Choyambirira timakhala tikuona ndi kapezedwe ndi kandalama. Ndanena kale kunazoti kunoko anthu ambiri ndalimi. Komanso ndikupotoranso zimene zozo anthu ambiri amapanganso ndi business ndiyo magula mbewu. Kazoti azigula ku Malawi kapenapo ndi ku Mozambique. Dedza uno anapanga boundary ndi Mozambique. Ndeno monga ngazo ndi bwalo ndi malamulo timakhalanso tikuona ndi kapezedwe ndi kandalama kanzibambo uja. Komano nthawi zambiri azibambo amakhala zoti akufula kwambiri chifukwa anaja khazoti ndang'ono ndokuti anaja amakhalano ndi amayi. Komano zibamboyi amanena zoti azisamala naja imene timachona zoti ndi chithandizo cha ana. Ndiyeno malamulo amatuzo nazoti ana azaka 12 kumapita amusi amayenera zoti azikhala ndi mayi chifukwa amafunika be chikondi ndi chisamaliro cha mayi. Ndiye kuti ana aja akamakhala ndi kuti ndi amayi aja abambo amayenera zoti azipereka chithandizo. Ndiye kuti mwina apo pandi pamene abambo aja amaoneka ngazoti akufinyika komano anawa ndi awo amayenera zoti azipereka chithandizo. Mwana uja akakula ndi kufika ndi zaka 12 abambo aja lino ndi ufulu ndopita ndi court kudzapanga apply for child custody kunazoti ndi mwana uja akhuzana kumakhala naye. Mmene mayendera 2024 ndi milandu imene munalandira ndikuyimvera kufika kumapeto kwa chaka
mwinaso chaka chizithaso mkatikati mwa chinocho ndi iti imene mwathana nayo ndi itiso imene mwasungira mkute yochuluka bwanji? Makesi onse amene tinapanga record chaka chatha anepo 224 pa makesi 200 ndi makesi amene ndanenawa amene akhala osamaliza ndi makesi okwanira less than 50. Singathe kukumbukira namba yonse komano makesi amene akhala osamaliza ndi less than 50. Zimachitika chonchi chifuna zoti pena abambo amathana nazo ndi mwina anathawa akathawa chonchi timangopereka chigamulo kapena apo ndi mwina ndi mboniso ndi khoti kuja pena zimakhala zoti zikunyinyirika nazo zoti zibwere kapenanso ndi milandu ina amakhala zoti avana komweko agwirizana. Mitengo ndimene yadzalidwa ayi chimene mungafune chimene mungalakelake niwe uchokera ku mtima wako kuti chitachitika posamalira mitengo imene poti niyo ndi mboni mwayikira umboni kuti ntchito yagwirika ndi chani chimene mungathe kuwafikira nawo anthu ozungulira kunoko ngati uthenga wakasamalidwa ka mitengo imene? Choyambirira mitengo imene yakhala kudzedwa kunoyi ndi akesha, mibawa. Akesha ndi mitundu iwiri wa maluwa ndi wa milimo, mibawa komanso ndi azipatso. Ndiye mujamu timamva gogo chalo kuyankhula kunazo ti amanazo tapangati mabasket ndilo nazo ti khozana kumavekera mitengo cholinga kunazo ti isacholedwe kapenapo mbuzi. Ndeno ineyo ndikadakonda kunazo ti mabasket amene wakatenga ndikuyika kunazo ndekuti mwina ana kapenanso mwinaso anthu akuluakulu asamazule ndikumakapanga nkhuni. Komanso ndakakonda kunazo ti sanga mitengo inayi adzala ndi mbalimbali ndakakonda nazo anthu akunosa atithandizire ndipo samala aonetsetso nazo ti asazule chifukwaso chinacho nazo ti mbuzi akesha ndi mitengo nazo ti mbuzi ayi sadya nde mwina ndingankhepo choncho. Zikomo. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Pitirizani kudzala mitengo. Zikomo, tathokoza. Ndimene ndachezera ndi Magistrate Worship Chisomo Madise akunoko kukatewe Magistrate Court kwa TA chiri kumwendo mudzi mwa Richard Kudedza. Timayesa kukhudzako nkhani yakasamalidwe ka mitengo komano kuti timve tsatane kamena kuti dongosolo lonse labwino alipo amene amadziwa ntchito yakasamalidwe ka mitengo. Fikani tikudziweni dzina. Zikomo kwambiri. Ine dzina ndi Rachel Chawinga, mlangizi wa Zankhalango kuchokera ku Dedza District Forest Office. Takulandirani mwayikira umboni mitengo ikudzalidwa. Zona mitengo itayionadi kuti yadzalidwa kotero kuti tsiku la lero tadzala mitengo yokwana 302 ndithu. Ntchito imene kutheka kuti munayidziwa ndithu isanafike pamene afika apa kukonzekera kwa ntchito imene tsiku limene lili kwayenda bwanji mboma lino la Dedza mamaka polinga likoti timabwera kunoko kukatewe? Okay, zikomo kwambiri. Nkhani yakukonzekerako dzadzala mitengo tinayamba pakanthawi. Tsiku la lero linaliro kuti tuzangokwaniritsa kuti tafika mwambo waukulu. Koma kuyamba mbuyomu tinali ndithu kuti tilambule tikonze malo amene tidzalepo mitengo yathu ndi zinthu zamoyo zimene zimafunika so malo onena kuti zidzalidwe malo abwino. Kolambulira kuti cholinga chake tifuna kuti titetezere ku moto angakhale so ziweto zimene zimatha kuononga. Ndiye mtengo tikangousiya pokha chinthu chamoyo kungochisiya kungochisamalira chimatha kuonongeka. Kuti mwamva ndikumvetsera bwino lomwe mwachuchuchu mmene ndithu mungasamalire mitengo imene mungadzale muchaka chimene chichi komanso mnthawi ya mtsogolo. Ine dzina langa ndi James Gumba kutero kuti timayikira umboni ntchito yodzala mitengo kuno kukatewe Magistrate Court kwa TA chiri kumwendo mudzi mwa Richard mboma la Dedza. Nditero kuti mpaka nthawi ina bwanji mupitirize kuonera ma programs ena amene tinawo pakanema uno. Tsalani.